Ida dané sané wangiang titiang, titiang nunas uratian druéné, santukan acara pamuspayan pacang kawitin titiang, kawitin antuk ngaturang pangastungkara. Om Swastiastu. Ida sulinggih sané maraga suci, sané dahat subaktinin titiang. Ida Dalem Semara Putra sané dahat singgihang titiang. Asapunika taler dané pamangku sareng sami sané suciang titiang. Palungguh Gubernur Bali sané dahat mustikayang titiang. Bapak Wakil Gubernur Bali sané dahat wangiang titiang. Bapak Sekda Pemprov Bali sané wangiang titiang. Bupati, Wali Kota se-Bali utawi sané ngangganin sané wangiang titiang. Wakil Bupati Karangasem sané wangiang titiang. Bendesa Agung Majelis Desa Adat Provinsi Bali sané wangiang titiang. Kanwil Kementerian Agama Provinsi Bali sané wangiang titiang. Manggala PHDI Provinsi lan Kabupaten Kota se-Bali sané wangiang titiang. Manggala Nayaka Praja Pemerintah Provinsi Bali lan Kabupaten Kota. Sebani sané wangiang titiang. Manggala kantor Kementerian Agama Kabupaten Kota Sebani sané wangiang titiang. Camat Rendang, Bendésa Besakih, Bendésa Besakih, Perbekel Besakih, lan Ratu Ida Dané para atiti, para pamedek sareng sami sané ngundang rauh rahina sané mangkin sané tresna asih. Gumanti sangkaning sih pasuécan Ida Sang Hyang Widhi Wasa, Ida Dané sareng sami prasida rauh iriki jagi ngaturang pangubakti ring Pura Penataran Agung Besakih. Musbayang bakti upacara lan upakara jak Ida Betara kabéh rahina sané mangkin. Wraspati Paing, nemoning purnama sasi kedasa, Wisaka warsa 1944, tanggal Masehi 17 Maret 2000. Dumugi sangkaning margi upacara lan upakara puniki, asapunika taler pangubakti Ida Dané sareng sami prasida raris Ida Sang Hyang Widhi Wasa, Ida Betara Betari sané malinggih raga niki, mapaica wara nugraha, termaning ring apa kadi sasapuan ring 19 ring semeton saking jagat. Asapunika taler Ida Dané sareng sami. Bapak Gubernur Bali lan para